by one of the colleges that has continually provided cultural performances at a high standard over the years. And they have been given the honor for the first performance for our festival, led by Principal Whanamai Tumane and staff. I introduce to you Don Bosco Technical Center, Alafua. Samoa! Manatu e momono patulou e le pai o le mauta le fiora o fionga e le ao le malo malo masio fiora o fionga te mai tai pa le bia ma le pai o le pa le mene tupu mata mali tulou lava e le manatu leo o mana sa noa ma fetalai ma lele foi le na fionga tu sai foi le so ma le talai no le tanto fa me moe o le Teuila lo o lo fa yo ane po seko le nei o mai tali le vala hau pa lava le nganga ma tu te fa tai atu e le fionga le minista e tu sai foi ma le ama e yo ane po seko nei te lo mai lo ai ko le ane umi e ma tu te le toi fa fe le Teuila e tai le wa fere la monei pa tai tele la pulelea ma tu te fatalo fa foi ya ta mai tai la le pa pena vo le sai le ai foi se ta sala e Samoa Teuila lo o lo fale nei ta sanga ai lo mai tu sai foi mal bala ulia e ma tu te o lava ya la fu na tu inato committee fa tai tele committee e mo la man io ton posco le nei ta sanga e wala tala ino le tanto Teuila lo o lo fa ma due telele mai boa usmail mai boa si sila yone ko se ko ya la fu le afa fifi hey wa Fatia Batno das so
Patimaya nawa fama mai le fafianga ya Don Pasco kana ile Teuila ile mtosanga na lofa chai patimai Chai sei pati mai malo tata watuno ia na wa fa mai ale fa fianga Don Pasco sauni mai la to tawalunga e fa mole le chavale le ole taxi lima tasi lua I vatasi fa mu lau chavale lo poloka ia le awala ya ngai to eta to malo pe mai ale tawalunga le fa mole malo fa lo tele ia fa mai mai lo le tata fa fianga Don Pasco ia fa tai lo ko le fo le aso ia ole vai na ton male tau fili no se leo mulmuli ia ma to vai musa be se se vai mal por kalam sa tu inatu ia le talo tuai na tala ngatol pai ol malu ia fio mai tatu sa batasi ma tu siba ia tau no ngai na va vi fianga Don Pasco ile ya so mal pa moi hey hey
Ya fa maso sawia. Tele dan Pasco ya mole fati fianga ya ile nei tayao ya suma le lunga I mai tai tauva ya rela fama e atuli tato por kalame ile nei tayao fama lo foi on sai ya malo tanto valaulia miso tanto malo Samoa poto Ya malo yo le poseko mo le fa fianga matso fie
Thank you, Don Bosco, for the lovely performance. You guys certainly set the standard for the remaining part of our program for the week. Thank you once again. As we arrive to the final part of our program, I'd like to take this opportunity to acknowledge our sponsors and their support to make this week possible. I'd like to thank Aliki Investments, Teuila Beverages, Vodafone Samoa, Samoa Stationery and Books, Samoa Commercial Bank, Red Surf Travel, Pacific Pure Water, Bank of South Pacific, Beef and Brothers, and Samoa Observer. Thank you. The authority is grateful for your support, and may your respective businesses continue to prosper. Ia aile vangun mune tatou po kalame ia fatinoina lea ele mtanga luenga tinam tamaitai. Ia wale fasoina to lalelei Samoa ila to itu malo e fasino tonu iai. Mai itu malo foi lea ta pena ina le lato ta vale teuteu ile asfarele nei. Ia malo to ila usunga so inga o live kaio il fatino ino le nei fa moe moe. Final part of our program involves the allocation of the respective Miss Samoa contestants to their districts, who will also be responsible for preparations of their respective floral parade on Friday. So I call upon a representative from the Ministry of Women's, Sungai Sawainga Olive Kayo, to conduct this part of our program. Ia, whaftaitele I le whonga o le kalame, ia mo le avanoa, tu ina mai le mtanga luenga o tinama ta mai tai, a tina e o awhio anga manga so tai, tu lai ma le ava, ma le whaaloalo, tau tala fui ma le whaetete, ia I le paia wa sasau nei I manatu, ia o paia ma mamalu o le nei tai au, o le anu watu whaatini o tau sala, I leo o iei se whaamatalanga le au ona, ina nei apa ele atoa, ona whai lea ma o mātou lapi e peitai, ia e nauna mātou whape atu, mātou te whaatalofa, I le paia ma le mamalu le nei tai au, o te whai masui o le matanga luenga, e whai se whaamatalanga pupu, e tusa o le vaenga o le polo kalame, o le aasia I e tamaitai, o la le lei, o le tauvanga o le nei tausanga, I tū māloa I se fulu ma le lima I tutonu o le tātou o tunuu. A o lumana I ai le taualunga o le sa ilia o se tausala I le whai unga o le nei lava vai aso. O le whamoe moe la walunga, ia maua le avanoa mo tamaita I nei, e maafuta atu ai o tātou nuu maafio anga. O se whaamanatu tā ua mo I lātou, le tā ua o le whaasinomanga o le tamaita I Samoa. O ana na whatausi, o le ola tautua, ai mai se o mea sina e au na malama ma a puti I ai. O le vaenga lona lua o le whaamoe moe, o tamaitai mo le asia o I tū mālo, o le tāpena ina lea o ta avale te wina, o le a whaalia I le asufaraili, e whaalautele ai lo lātou whaamoe moe, ma tapisa ai ma tā upu tā ua, ma le au ngā, mo le manuia lautele o tangata uma, e pei o le tā fia o sa wanga, o le puipuinga o whanau, o le una ia wa vanoa tutusa, o le amana ia wa ia taua I lātou e ia a whianga tū mau o le soifua, o le whaamalosia o le soifua maloloina, puipuinga o le sio manga, o le tāua o le ati nae mo tangata tā whao mai mo mai, manisi. O nei vaenga uma, ua o pongi e komiti ma o ofisa o fono whaavai, ai tū malo ua filifilia, I lalo o le whaamalumalunga le paia o I tū malo. O se taimi alo tue mamau o na tō laulau I nātu lea o I tū mālo whaatasi mtau sala ua lautongia iai, o vaevaina iai. O tāpenanga o le nei aso whaatasi iai ma le tāpenaina o tāwale te wina e sifuru ma le lima. E tūsalo na tau au whai ma le whaasifuru lima awhi tāla, tau ala atu le tātou polo keti o le ati nae o I tū mālo mo le nei whaamoe moe tāua. E tāua le silisila le tātou mtanga luenga le nei whaamoe moe, ona o se avanoa mo le whaanga vaaina o tupulanga tamaita I talavou, o se avanoa e whaamalosia I le una ia o avanoa tusa mo tangata uma,
ai mai se le whaawaina o tō mai e whaalau te le ai tā leni mō le manuia o a inga nuu e ka le sia mne atu nuu. O nei vaenga uma e pine ai tau mawhainga ina ia au sia whaamuamua au tū o lo tuli mata ia i fuafuanga le matanga luenga whaapea le la ma oti o le ati na e o afi o anga ai mai se fuafuanga i tū malo taitasi ma solo atu ai manu lauti o le taiala mo le ati na e le malo Samoa ina ia manuia tangata uma o la fia alofani saunga le mu masaolotu. O le ala lea, ua nauna waile matanga luenga i tu watu le la rolango, ma o lona sau fo i lea le wha moe moe. O le mea lea, o te fia e te o laulau ina atu sui tau wā, wha atasi mai tu maa lo o filifilia mo i lātou. Lātou te ngā lulu e wha atasi le neiva yaso, e wala awatu ma le wha aloalo wha amole mole i tu maa lo, a wala au, ma tō laulau ina atu fo i le swafo le i tu maa lo, i ona tū la i mai lea, ia e wha whenua i le sui tau wā, ia wa filifilia ma lau tū i tū malo i neiva yasu. O le silafia ia ua mai a foi, ia ona tofi po wa vai ina sui le tātou matanga luenga, ia e fiso soani le tātou ngā luenga, o le awhi tai tua ia sui o fono whaavai, a mesu komiti e tū malo, ia mo le whaatino ino le wha moe mo tau sala nei. Ia walau at foi a su mai pe a fio mai e whaafeiloa i au tau sala, ia iai nei se reni i titi, ia o tāpena ina, ia e le tātou porkalame a le ono mea, ia so soani mo tāpena ngā le neifo, ia su mai luma nei, ia ma tau aoi nā tuai. Ia o le tau sala mua, Epifani e te line, anga le leiva o mua rights, Miss Samoa New South Wales, ia o le tu maloa ana lofi numera mua. Mole a ana lofi mua, numera mua, ia te mai se sui e whawheloa i le tau sala. O le autu, ia o le taavale te wina, ia o le puipuinga o le sami, o le ola lea o taiao, puipui le sami, o le ola lea o taiao, o le whaamamafa, ia o lo ave i le puipuia o tātou ngā taifale. Ia, anga i mai kumanei, ia ma anga tuai nei o lo iaisi tātou mea i titilea e soani ta penanga o le nei aso. Ia, o le tausala lona lua, tānara, su e wha mausili, mi Samoa Hawaii, ia o le tūmalo wa a fonti. Ia pe mwhai o na su mai lumanei e whawheloa i lau tau sala, mo le nei vai aso. O le autu o lau tau sa avale te wina, tutu whaatasi mo avanoa tutusa. Tutu whaatasi mo avanoa tutusa. O le autu fo ilea o le fontanga mo tamaitai, a maalo tau kulenga o le a whaatinoina ia o kutoka nei tau sanga. Malo whaftai wa fonti wa beni Samoa Hawaii. O le tau sala lona tolu, Ingridvani fetu ai, o le Miss Falealili numero mua, ia o lo tuina tulava i le tu malo Falealili numero mua, ia mo le tapenanga mo na tawari te Teuila. E mai se wha moe le nei asu. Mo le whasawina o tatu taini, ia o lea le atu o laulau atu o tatou i tu malo, ia ai amai a ia o tatou whenua i malei le tua o le tatou mautanei, malai nei. Ia o le tausala numero 4 o Anastasia Bamosta Mayai, Miss Tausala America, ia o le tu malo sa ranga numero 3. Ilona autu tawa te wina matinga mo se tai au fo o le autu fo i lea ia mo le fontanga tukulanga talabou o malo tau kulenga e whaatinoina le taimi e whaatino ai ia le fontanga aulu o malo tau kulenga ia oktopo le nei tausanga. O le tausala numero 5 o Raylene Simati, Miss Jad Samoa, o le tu malo faleata numero mua. O le autu, e le whaatakula aina e le awhianga tu malo si anga maa ngawaa.
ia o le whaataua lo ave i le amana ia o ai atasaua i la atoa i eia a whianga tu mau o seifua. Ia, mata watu o le wanga i maile tu malo le. Ia. Ia, whakusai pale ata numero mamua. Tato tausala numela ono o aida siala tala whaotsi o kisene Miss Pacific Mix ia o atuinatu nei tu malo vai maunga numero mamua ia i le autu matua ia mata ia te oe whata ita inga lelei o le una ia o le tausinga mai kuikuinga lelei o whanau o le positive parenting i le wha Samoa o i wha parentangia. Pailoa i tau sala. Ole tausala numero 5, Teuila Emi Alofipo, Miss Liahona Consultancy, ia o tuinatu le tumalo le pā. Ia whaksai tato i tumalo awe mai, ia ai whaksolo pēr tato porkalame nei tai au. Whaksai le pā, ole autu, mo la autu tāwale teu teuina, wha o Sofia ngai o inga o se Samoa matalasi. Ia o le una ia o le whamata mo fiaina ia o tato utunu, o tato maloa sesi mai papu. O le tausala numero valu, Chantal, tautunu a fatasi, ni Samoa Victoria, ia o le tu malo faleata. Faleata wha, le tu malo faleata wha, i lona autu a inga soifua malolo ina, Samoa malolo ina. Amai a faleata wha, ona so mai lea, ia malitatsala luna iwa, Rihanna, Marisa, na tia iko fatua lawai Romana Pue, Miss Pacific Climate Warriors, ia mole tu malolo tufanga. Ya, tu malolo tufanga, wanga mai e whaapelo e lato. Takai pana tapa. Ngai tu malo i wala au o saulo. Teuila, Apia, ole ainga saunga melemu, Samoa manuia. Ainga saunga lemu, Samoa manuia. Ia ole autu, ia e agai i le tau fio sauwanga. Saida tufanga, saida o tolawanga. Ole tausala numero 10, Litara Loma Leilani Yeremia Allen, Miss Impact Services. Ole tuma aloa no a maalua. Ole autu mo Litara, ele aise mea e winga ia i mato, e whaia e au noa i mato. Nothing about us without us. Ole autu nei ia e mole amana ia o ia sau ai nato e ia fiawa tu mau se fua. Saya no amalua. Ole suita vanu meras kumatsasi. Ole tausala ia so tuli au sami pepe. Miss Samoa Queensland. Ole tuma alo vai mona tolu. Ole autu, moso tuli, ina na tavale teu ina, tupulanga ole
whatu o Samoa. Tupulanga o le whatu o Samoa. Whakatai mai mo matoru, sui tauwanu mera su malelua, Josephina whatupu while mule ala i tawhea ni Samoa USA, mo le tu malo whare ali lua. Samoa USA, ele sawale alofa. Ele sawale alofa. Time Samoa USA, Fabeli tu malo fare ani numeralua. Ole tuai tailo na skumatolu, Olivia le alona monanu, ia ole tu malo ano ama numeratas. Ano ama numeratas. Ile autu Pui le whanau, o ila tau o le wha moe mo ataiao. Pui le whanau, o ila tau o le wha moe mo ataiao. Whautai tele ano a maa numeratasi, o tau sata ua tatu wha moe. O tau ai tailo na spumat whao, Precious, Miriama Tusenga, e Samoa New Zealand, o le tu malo o sanganga numeratoru. Saranga numero Ile ausu pui la si o manga mo le lumana I o ata tau whanau. Pui la si o manga mo le lumana I o ata tau whanau. Alai malo Joanna Sumusivasa Miss Lavash Couture o le tu malo saranga numero 5. Ile atu fataua la sanga mua o leola. Fataua la sanga mua o leola fabertalia early step spectra. Ia o ave mua ia ile sausia le leo tanto whanau e sa pure ina o le ola o tanto whanau a tutukua for the early childhood development. Ia whautaitele, ia whabulimole, ia tanto sue o tu malo, ia se I tautua na ane, ia tanto o whengaluenga matangaluenga, ia e tauteanga I whaatasi, ia e whamalulua tufo I sui o tanto a inga mawo, ia tatou tausala ina nei le ofia tatou awala ia e bimfai ia o le tatou malu e fatasi sa ia tatou awala ina ia faingofia le tatou whamoemoe nei aso ia manuia tele le nei a fatasinga malo whaloalo whaftai. Ia se te palpati mai mo tamaitai tau wā e toa skuma lima ia la tau wā sa ilia se la le neio tanto watunu o le Teuila le netu sanga o lewa siva le vaile ata le tamo Samoa na ngalo ia ina o maea ia ona tole mtu pala ia mese foi ia sfiau fale nganga e tai mo ai ia matai taina ia al fama na tuina o le Teuila le netu sanga vea le leo e faima sui o le fionga le mai tai pale mia o le minister foi ia o tangata ta fau mai mo mai fafo tai ai lo fionga le amo malo le malo masiofo o le sui o le fono sui tofia fionga le minister o vala ulia o Samoa poto ona le awa I mai le whatara ulatu a wale talaina o le Teuila le neto sanga manuia tele le toe tali watu I whaiva matiute o te ofinga o vala uina iai I lo tata o tunu ia anga le pere tua ma te tailo tau soifua ma tului ia a wale tau tuaina o Samoa malona malo e vala o tuai ma whararo I lo sunga le whawhengainga lo sunga le teiteifono o le whakasa ia mo le whai wina o le neima aftanga I se te talo ia o na tātou ma vai ai lea, ma no whāra tele.
Tato talo. Au le file mo fo yo le tua le tamā. O le alo